Alafu ini ada sedikit tambahan acara. Raitu ya akhi Abdullah minta dibuatkan hallnya Abu Habib Ja'far. Al-yom insyaallah kita niati juga khatmul Quran di sini sudah dihatamkan Quran juga. Di Turbah juga dihatamkan Quran. Nah, di sini kita gerak khatmul Quran ya akhi Abdullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا هو أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين الناعمين الفارحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن سيدنا وخالقنا ورازقنا وارثنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وأولي النعمة علينا من الشاهدين ولو من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحاب المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين. إن ربنا حميد مجيد كلام قديم لا يمل سماعه تنزع عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. ويا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وآنس به يا ربي في القبر وحشتي. وصلي وسلم كل يوم وليلة على من بالرحمن يقبل دعوتي وآل وأصحاب كرام أئمتي بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا وامنن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا. يا كريم أيدنا اللهم منك أيدنا اللهم منك في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعزمة والتوفيق يا كريم. وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالدكم ولأخ عبد الله ولجميع المسلمين سوالف الآثام وعصمنا وإياكم وإياه وإياهم فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنه ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وأحلنا وإياكم وإياه وإياهم وجميع المسلمين برحمته وعفه دار السلام. ولا أرانا وإياكم وإياه وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقاه وتلقاهم وتلقى سادتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإلحاف والإجلال والإكرام والإعظام والإنعام. وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيارات البارة الكرام وصابح الظلام أفضل التحية والسلام وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتح. صراط الله آمين. أيه نقرأ. بسم الله. صفحة كم؟ بسم الله اقرأ. يا حي عبد الله خير.
بسم الله. يا حي الله عبد الله خير. والوصايا الإيمانية. واعلم أن الإكثار من ذكر الموت مستحب ومرغب فيه، وله منافع وفوائد جليلة، منها قصر الأمل والزهد في الدنيا والقناعة منها باليسير والرغبة في الآخرة والتزود لها بالأعمال الصالحة. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات، يعني الموت. وكان عليه الصلاة والسلام يقوم من الليل فينادي: جاء الموت بما فيه، جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، الحديث. ولما سئل صلوات الله عليه عن الأكياس من الناس من هم، قال: أكثرهم للموت ذكرى وأحسنهم له استعدادا، أولئك الأكياس ذهبوا بشرف الدنيا ونعيم الآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. قلت: وليس ذكر الموت النافع هو أن يقول الإنسان بلسانه الموت الموت فقط، فإن ذلك قليل المنفعة وإن أكثر منه، بل لا بد مع ذلك من تفكر القلب واستحضاره عند ذكر الموت باللسان، كيف يكون حاله عند الموت وأهواله وسكراته، عند الموت وأهواله وسكراته ومعاينته أمور الآخرة، وما الذي بقي من أجله وبما يختم له، وكيف كان حال من مضى من أقرانه وأصحابه عند الموت، وإلى أي مصير صاروا، وأشباه ذلك من الأفكار والأذكار النافعة للقلب والمؤثرة فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. قال بعض السلف: انظر كل شيء تحب أن يأتيك الموت وأنت عليه فالزمه، وكل شيء تكره أن يأتيك الموت وأنت عليه فاجتنبه. فتأمل رحمك الله هذه المقالة، فإنها عظيمة النفع لمن عمل بها، والله الموفق والمعين لا ريب غيره. وأما كراهية الموت فأمر طبيعي لا يكاد الإنسان ينفك عنه، وذلك لأن الموت مؤلم في نفسه ومفرق بين الإنسان وبين محبوباته ومألوفاته من دنيا. ولما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. قالت له عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله كلنا نكره الموت. فقال عليه الصلاة والسلام: إن المؤمن إذا حضره الموت بشر برحمة الله فأحب لقاء الله وأحب الله لقاءه، وإن الكافر إذا حضره الموت بشر بعذاب الله فكره لقاء الله وكره الله لقاءه. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وقال رضي الله عنه: وفي وصف المؤمن المحبوب المذكور في قوله عليه الصلاة والسلام عن الله: ما تقرب المتقربون، فساق الحديث إلى أن قال: وما ترددت في شيء أنا فاعله كترددي في قبض نفس عبدي المؤمن، يكره الموت وأكره مساءته ولا بد له منه. فانظر كيف وصفه بكراهية الموت مع كمال إيمانه وعلو منزلته عنده تعالى، تعلم صحة ما ذكرنا. وفي أخبار موسى عليه السلام أنه لطم ملك الموت حين جاءه ليكبده فأخرج عينه. نعم، قد تخفى كراهية الموت حتى لا تحس في حال قوة إشراك أنوار المعرفة واليقين، ويكون ذلك لأهله في وقت دون وقت. وأما الأمر العام في أهل الإيمان فهو أنهم يحبون الموت لما فيه من لقاء الله والمسير إلى الدار الباقية والخروج من الدنيا محل الفتن والمحن، ويكرهون الموت بالنفس والطبع لما فيه من الألم وفراق المحبوبات. كلما كان الإنسان أقوى وكلما كان الإيمان أقوى كانت الكراهية أقل، ومقتضى الطبع أضعف، وبالعكس فتفطن لذلك، والله يتولى هداك. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وأما طول العمر في طاعة الله فهو محبوب ومطلوب، لقوله عليه الصلاة والسلام: خيركم من طال عمره وحسن عمله. وكلما كان العمر أطول في طاعة الله كانت الحسنات أكثر والدرجات أرفع. وأما طوله في غير طاعة الله فبلاء وشر، تكثر السيئات وتتضاعف الخطيئات. ومن زعم من الناس أنه يحب طول البقاء في الدنيا ليستكثر من الأعمال الصالحة المقربة إلى الله تعالى، فإن كان مع ذلك حريصا عليها ومشمرا فيها ومجانبا لما يشغل عنها من أمور الدنيا فهو بالصادقين أشبه. وإن كان متكاسلا عنها ومسوفا فيها عن الأعمال الصالحة فهو من الكاذبين المتعللين بما لا يغني عنه. لأن من أحب أن يبقى لأجل شيء وجد في غاية الحرص على ذلك الشيء مخافة أن يفوته ويحال بينه وبينه، سيما والعمل الصالح لا يمكن إلا في الدنيا ولا يتصور وجوده في غيرها البتة، لأن الآخرة دار جزاء وليست بدار عمل. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم.
فتفكر في ذلك جدا، عسى الله أن ينفعك به، واستعين بالله واصبر واجتهد وشمر وبادر بالأعمال الصالحة من قبل ألا تجد إليها سبيلا، واغتنم فسحة المهل من قبل من قبل أن يفجأك الأجل، فإنك غرض للآفات وهدف منصوب لسهام المنيات، وإنما رأس مالك الذي يمكنك أن تشتري به من الله سعادة الأبد هذا العمر، هذا العمر، فإياك أن تنفق أوقاته أيامه وساعاته وأنفاسه فيما لا خير فيه ولا منفعة، فيطول تحسرك ويعظم أسفك بعد الموت إذا عرفت قدر الفائت وتحققته. Ini sebenarnya menerangkan di sini tentang tulul umur ya. Tulul umur itu adalah satu hal yang pasti diharapkan oleh setiap manusia. Tapi yang dimaksud tulul umur ini yang bisa menambahi taat kepada Allah, mengangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau panjang umur ternyata bukan untuk taat kepada Allah, maka itu bala, bukan nikmat. Itu adalah satu kejelekan, karena semakin panjang umurnya, semakin menumpuk kesalahannya dan dosanya. Nah, disinilah hendaknya manusia yang punya umur, hendaknya dia benar-benar berusaha semaksimal mungkin untuk mengisi umurnya dengan taat. Gak usah direkam. Tidak ada yang boleh ngerekam di sini. Semuanya tidak ada yang boleh ngerekam ya. Gak ada yang ngerekam. Berusaha keras untuk menggunakan dalam taat, mengisi dengan taat kepada Allah, meninggalkan daripada segala yang menghalangi dia untuk taat, baik itu berupa maksiat atau amr mubah atau urusan yang mubah, walaupun halal, tapi kalau tidak menghasilkan pahala, tinggalkan itu semuanya. Sayang, ya? Sayang. Kenapa? Karena nanti alasannya ini nggak akan diterima nanti di akhirat. Untuk apa kamu selesai gunakan umur kamu? Untuk makan, untuk tidur, untuk main-main, walaupun halal. Jadi ada yang sifatnya tadi itu, adalah menggunakan dalam kebatilan, umurnya digunakan maksiat kepada Allah. Ada yang sifatnya adalah digunakan untuk batalah, untuk nganggur, untuk main-main. Nah, ini adalah salah satu tidak menghargai umur. Padahal Allah menyatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalau sudah tidak digunakan ibadah, walaupun dalam amr mubah yang tidak diperlukan, maka itu termasuk adalah menyia-nyiakan tadhiya'il umur. Tadhiya'il umur dan mas'ul yaumil qiyamah. Mas'ul yaumil qiyamah. An umrihi fima afnah. Mas'ul yaumil qiyamah. Walaupun dalam amr mubah, apalagi di jam'il mal, walaupun itu halal untuk mengumpulkan dunia, untuk memperkaya diri, walaupun itu halal, tapi mas'ul yaumil qiyamah. Kenapa? Laisa lihadza khuliqal insan. Karena manusia tidak diciptakan untuk jam'il mal. Innahu lam yuha ilayya an ijma'il mal wa kun minat tajirin walakin uhiya an sabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Tidak pernah diwahyukan kepada aku, kumpulkan harta dan jadilah kamu orang yang terkaya. Tapi diperintahkan kepada aku, sabbih bihamdi rabbik. Tasbihlah kamu, banyak tahmid kepada Allah, wa kun minas sajidin, jadilah orang yang banyak sujud, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kepada Allah sampai datang itu al-yaqin. Nah, lah kalau kita main-main nanti satu saat, karena kita ini adalah gharadun lil afat, hadafun lil afat. Manusia hidup di dunia ini akan dapat bala, akan dapat penyakit, akan nanti puncaknya mati. Itu pasti. Itu pasti. Jangan nanti kalau sudah sakit-sakitan baru kepingin ibadah. Mata udah nggak bisa ngelihat baru kepingin baca Quran. Kalau sudah nggak bisa apa-apa cari tasbih. Sebelum itu berbanyak. Berbanyak. Kamil. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وقد ورد أنه تعرض على الإنسان في الدار الآخرة ساعة أيامه ولياليه في هيئة الخزائن كل يوم وليلة 24 خزانة بعدد ساعاتهما فيرى الساعة التي عمل فيها بطاعة الله خزانة مملوءة نورا والتي عمل فيها بمعصية الله مملوءة ظلمة والتي لم يعمل فيها بطاعة ولا معصية يجدها فارغة لا شيء فيها ويعظم تحسره إذا نظر إلى الفارغة ألا يكون عمل فيها بطاعة الله فيجدها مملوءة نورا وأما التي يجدها مملوءة ظلمة فلو قضي عليه أن يموت عند النظر إليها من الأسف والحسرة لمات غير أنه لا موت في الآخرة فالعامل بطاعة الله يكون فيها فرحا مرتبطا على الدوام يزيد فرحا يكون فيها فرحا فالعامل بطاعة الله يكون فيها فرحا مرتبطا على الدوام يزيد فرحه وارتباطه على ممر الأيام والعامل بمعصية الله تارح مغموم لا يزال يزداد طرحه وغمه إلى غير نهاية فاختر لنفسك رحمك الله ما دمت في دار الاختيار ما ينفعها ويرفعها
مت خرج الأمر عن اختيارك. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وبادر ولا تسوف فإن التسويف شر والإنسان معرض لآفات وشواغل كثيرة. قال صلى الله عليه وآله وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وغناك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك. وقال عليه الصلاة والسلام: بادروا بالعمل الصالح قبل أن تشغلوا، واصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له. وقال عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Badiru bil amali shalih qabla an tushghalu. Segera kamu untuk melakukan amal soleh sebelum kamu disibukkan. Karena manusia itu pasti masyghul. Pasti akan masyghul. Al-faragh itu adalah jangan dilarang untuk mengambil foto. Semuanya jangan. Nanti akhirnya jadi fitnah nanti. Kita diadakan haul ini semuanya alhamdulillah. Lakin dengan fotonya antum akhirnya jadi masalah nanti. Enggak usah buat foto sama sekali. Badiru bil amali shalih qabla an tushghalu. Segeralah kamu beramal soleh sebelum kamu disibukkan. Karena manusia di atas dunia pasti masyghul. Ketika manusia tadi itu dalam umur syibab sampai umur syabab, ini banyak faragh. Mereka punya waktu yang luang. Tapi kalau sudah dia tadi itu masuk dalam masa keluarga, mulai ada banyak syughul. Nah di situ akhirnya waktunya semakin terkurang. Nah, mikir pekerjaan, mikir anak, mikir itu, mikir ini. Badiru bil amali shalih qabla an tushghalu. Gunakan waktu yang luang, jangan dibuat rekreasi. Waktu yang kosong dari itu. Jangan dibuat ta'annas. Jangan dibuat, bukan waktunya di raha di dunia. Talabul raha fil dunia itu talabul muhal. Nanti raha fil akhirah. Kalau punya waktu faragh, isi dengan taat kepada Allah SWT. Jangan sok jadi orang yang masyghul, anak kepingin istirahat. Maafi khalas. Ba'din ada di akhirat itu. Waktunya istirahat. Baik. Wasilul ladzi bainakum baina rabbikum bi kathrati dzikrikum lah. Sambunglah antara kamu dengan Tuhan kamu dengan banyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Adzikir silah bainal abd bain Allah. Wa dzikir ini majalnya wasi'. Ada as-shalah dikatakan zikir. Seperti di suratul Jumu'ah, idza nudiya li sholati yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah. Apa dzikrillah di situ? As-shalah. Kadalik talabul ilm itu termasuk min jumlah dzikir. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Dzikir wasi'. Kenapa dikatakan itu zikir itu silah bainal abd bain Allah? Karena adzakirullah bi kathrati dzikir, dzakirullah yasiru madhkura indallah. Orang yang mengingat kepada Allah itu akan menjadi diingat oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang menyebut Allah akan disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita berzikir kepada Allah itu hal yang biasa, tapi kalau Allah menyebut nama kita itu yang luar biasa. Gambarannya kalau inti misalnya menceritakan presiden biasa, tapi kalau presiden menceritakan kamu itu luar biasa. Kalau inti dzakirullah biasa, tapi kalau inti madhkur indallah, itu yang luar biasa. Itu yang hebat. Karena itu kalau kepingin menjadi orang madhkur billah, aktsiru min dzikrillah subhanahu wa ta'ala, wasilu bainakum wa bain rabbikum bi kathrati dzikrikum lah. Ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum. Qultu fal maghbun fiha man فيهما الصحة والفراغ. فالمغبون فيهما من أوتيهما فعاش صحيحا فارغا ينفق صحته وفراغه في الغفلات والبطالات أو في معاناة الأشغال الدنيوية الملهيات عن ذكر الله وعن الأعمال الصالحات. وإنما يستبين له أنه مغبون بعد الموت حين يعاين ما فاته من الدرجات الأولى التي لو أنفق في طلبها صحته وفراغه لنالها. قال علي كرم الله وجهه: الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا. وقال الله تعالى: يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: ليس يتحسر أهل الجنة إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله فيها، وذلك إذا رأوا قدر الفائد بسبب الغفلة في تلك الساعة من القرب والنعيم. An-nas niyam. Sayyidina Ali bin Abi Thalib berkatakan manusia itu tidur. Wa idza matu, kalau mati intabahu, dia bangun. Kalau kita kan enggak. Kalau kita menganggap kita dibangun. Karena itu kita merasa bahwa kita memiliki sesuatu. Kita punya rumah, kita punya tanah, kita punya duit banyak. Kita merasa itu semuanya karena kita merasa bangun. Tapi kalau saya nyatakan ini tidur, ini mimpi semuanya. Kullu ahlam ini. Rumah kamu itu ahlam, istana kamu itu adalah mimpi, kemudian kekayaan kamu, hartanya kamu mimpi. Kalau mati baru tahu ini. Rumah kamu enggak ada. Duit kamu enggak ada. Tanah kamu enggak ada. Kendaraan kamu enggak ada. Ini semuanya mimpi. Kalau mati baru akan paham manusia. Ternyata yang menjadi kekayaan itu adalah dzikir, tilawatul Quran, shalah 'alan nabi, salatul lail, itu dan ini. Dia akan paham, itu yang berharga. Yang ada di atas dunia ini adalah ibarat mimpi, khayalan semuanya. Jadi raja bangun, ternyata biasa. Tinggal di istana bangun, rumah gubuk. Nanti manusia juga begitu. Kalau sudah mati, ternyata kuburan. Atas tanah, bawah tanah, muka tanah, belakang tanah. Mana rumahnya? Orang lain yang tinggal. Orang lain yang tinggal. Mana hartanya? Orang yang memiliki. Mana tanahnya? Orang lain yang memiliki.
Idza matu intabahu. Karena itu jangan merasa hidup di atas dunia ini kamu adalah dalam keadaan hidup. Ini terasa mimpi. Nah, karena itu kalau mimpi udah kehidupan, wa innad daral akhirah lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Akhirat itu, surga itu adalah kehidupan yang benar. Law kanu ya'lamun. Tapi kita ghafilun. Kita nggak mikir akhirat. Tapi kita hanya mikir dunia. Dianggap itu ilmu kalau cari dunia. Dianggap itu ilmu kalau ngumpulkan duit. Dianggap ilmu itu semuanya. Padahal Allah menyatakan mereka ghafilun. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah menyatakan ini orang ghafilun, orang-orang yang lupa. Tapi merasa bahwa dia adalah mengetahui tentang mereka punya ilmu. La, ghafilun. Semenjak mereka tidak mempersiapkan untuk akhirnya, mereka bukan orang ahlul ilm tapi ahlul ghaflah. Ahlul ghaflah. Yakfi. Barakah. Yallah, bismillah, ma bihasid. Ma bihasid, yallah, bismillah. صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى يهو المصطفى شافعنا صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى يهو المصطفى شافعنا لمن خيام وكسور عاليات أنوارها يهو أنوارها لاحت لنا صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى يهو المصطفى شافعنا من دونها البيض الرقاق المرهفات الخيل تجزع يهو الخيل تجزع والقنا صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى يهو المصطفى شافعنا أين صلاة أم قادم أم ثبات وأين من يهو وأين من يهوى الغنى صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى يهو المصطفى شافعنا يقدم ويطعن في الصدور العاليات منشا الغنى يهو منشا الغنى ذاك العنا صلوا على جاءنا بالبينات المصطفى يهو المصطفى شافعنا ما يهزمي صف الثخين إلا الثخين ولا يؤول يهو ولا يؤول إلا الجبان صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى يهو المصطفى شافعنا صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى شفيعنا صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى شفيعنا ما يستوون أهل الشمال وأهل اليمين الخوف ما هو كالأمان صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى شفيعنا ولا ينال القرب غير الصالحين هذا محقق يا فلان صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى ليس الفتى من يدعي بالسالفات إن الفتى من قال لنا صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى أسمع منادي الحق من ود النداء وما اشتهى قائل يقول صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى
الموسى وأحمد وجدي أحمد، أنا الموسى وابن الرسول، صلوا بالبينات المصطفى، أنا ابن طه والجروس والذاريات وابن المثاني والثناء، صلوا من جاءنا بالبينات المصطفى شفيعنا. لساني بحمد الله قد أعلنت شكرا على نعم لا أستطيع لها حصرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا تزال لطائف نعمه على العالمين تترى، فهي تتوالى عليهم اختيارا وقهرا. ومن بدائع ألطافه أن خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وجعل النكاح سببا للتكثير الذي به مباهاة سيد الورى لكافة الأنبياء والمرسلين في يوم القيامة الكبرى. والصلاة والسلام على الحبيب الذي ضوء نور جبينه قد أخجل البدر، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، الذي أتاه أمين الله بالوحي جهرا، فكان لرب العرش يعبد في حراه. ومما أنزل عليه قوله تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. اللهم صل وسلم على هذا الحبيب وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما لا تستغرق العد والحصر. أما بعد، إخوان الحاضرين جميعا رحمكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنني بالإصالة عن نفسي ونيابة عن الأخ الحبيب علوي بن محضار بن علوي بن حسين العطاس، ونيابة عن جميع أسرة المرحوم الحبيب محضار بن علوي بن حسين العطاس، وعن جميع أسرة المرحوم سيد الوالد الحبيب أحمد بن جعفر بن شيخنا سقاف، أقول لكم بكل رحب وسعة: أهلا وسهلا بكم جميعا، ثم أهلا وسهلا. نشكركم جميعا على حضوركم في هذه الحفلة المتواضعة. شرف الله خطاكم وشكر الله سعيكم وجزاكم الله خير الجزاء. ثم إني أوجه خطابي إلى الأخ الأستاذ خالد بن حسن مديحج. لقد سمعت خطبتكم المحتوية على الطلب والرغب في البنت المصونة شريفة أنيسة بنت علوي بن محضار العطاس، والخطبة مقبولة والطلب أتلقاه بأحسن قبول. لقد تشرفنا بكم وتشرفت منازلنا بقدومكم، نزلتم في منازلنا وزادت بكم شرفا تضاعف بالنزول. هلا يا مرحبا، أهلا وسهلا بكم يا نسل طه والبتول. أهلا وسهلا، والقلوب ترحب والبشر عما في الضمائر تعرب. هذا ما أقول أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبارك في هذه الخطبة، على خطبة مباركة إن شاء الله، يعقبها عقدا قرانا مباركا، ويوفق بينهم إن شاء الله في محبة ومودة ورحمة وسكينة، ويجمع الخيرين بالخيرات والطيبين والطيبات والصالحين بالصالحات، ويرزقهم الذريات المباركات بجاه النبي محمد سيد السادات. وعلى ما نوى وسلف وصار في خطبات من هنا لهم مغدو في نكاحاتهم. الله يدخل النيات والنيات والمقاصد بأجمع حافظ وسلامة. سر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الله الله يا الله، الله الله يا الله، والصلاة على طه الشفيع المكرم. الله الله
ya Allah. على طه الشفيع المكرم ربي سالك بسر الذات والاسم الأعظم والنبيين بل والرسل ممن تقدم. Syekh bin Ali As-Segaf. Kebanyakan di zaman sekarang ini هذه مصيبة وفتنة في الدين نسأل الله العافية والسلامة في الدنيا والآخرة آمين. Kalam Habib Syekhan bin Ali As-Segaf. Kebanyakan di zaman sekarang ini perempuan adalah tabarruj, berpaes keluar dalam keadaan terbuka aurat. Yang aneh, suami mereka nggak ada cemburu, tidak pernah terbeban, dan tidak punya program untuk mengatasi itu. Padahal sudah jelas larangannya dan ancaman dari Allah Subhanahu wa taala dalam kitab Al-Qur'an. Allah berfirman, "Qul lil mu'minat," katakan wahai Rasulullah kepada perempuan-perempuan yang beriman, "Yaghdudna min absarihin," mereka hendaknya memejamkan pandangan mereka untuk melihat laki-laki yang tidak mahram. Jadi bukan hanya laki-laki yang melihat perempuan saja yang dosa, perempuan yang melihat laki-laki juga dosa kalau ada syahwat, kalau ada fitnah. Wa yahfadna furujahun, dan juga menjaga kehormatannya daripada perzinaan, daripada lesbian atau yang lainnya. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, dan tidak boleh bagi perempuan menampakkan perhiasannya kecuali yang memang layak untuk nampak. Wal yadribna bi khumurihinna, hendaknya dia tadi itu menutupkan dengan kerudung-kerudung mereka ala jubinna, kepada muka mereka. Dalam tafsir illa ainan wahidah, kecuali satu mata. Wala yubdina zinatahunna, tidak boleh bagi wanita untuk menampakkan hiasannya, kecantikannya, perhiasannya, illa li bu'ulatina, kecuali untuk suami mereka. Au abaihinna, atau kepada orang tua mereka, atau kepada mertua mereka, anak-anak mereka, anak-anak tiri, saudara laki-laki, keponakan baik daripada saudara laki maupun saudara perempuan, atau sama-sama perempuan, atau kepada budak. Ini semuanya adalah sudah jelas. Nggak boleh berpaes di muka laki-laki secara umum. Dalam hadis Nabi SAW menyatakan, an-nadratu, pandangan, baik laki kepada perempuan atau perempuan kepada laki, sahmun masmumun, merupakan panah yang beracun min syami iblis rajim, daripada panah iblis yang terkutuk. Saudara, racun itu memang nggak langsung membuat mati kadang-kadang. Tapi racun tadi itu semakin membuat lemah dan akhirnya mati. Begitulah kita ketika memandang, baik laki atau perempuan yang saling memandang, di situ berarti kena racun. Yang asalnya sholatnya khusyuk, nggak khusyuk. Yang asalnya semangat belajar, nggak semangat. Yang asalnya dia tadi itu baca Qur'annya tadi itu bisa tadabbur, nggak bisa tadabbur. Karena sudah kena racun. Yang lebih daripada itu, lebih parah. Lebih ingin kenal. Setelah dia melihat, setelah kenalan, lebih ingin dekat. Setelah dekat, lebih dekat lagi. Akhirnya terjadilah perzinahan. Itulah yang memang yang terjadi. Nabi Isa alaihissalam menyatakan, an-nadratu tazra'u syahwa fil qalb. Melihat yang bukan mahram itu akan menanamkan syahwat, ada di hati. Hati itu ibarat tanah, kemudian nadrah itu ibarat bibit. Kalau kita melihat yang tidak benar, di situ akan muncul nanti syahwat yang syar. Akan muncul nanti yang tidak baik, mengajak kita sampai kepada perzinahan. Semakin berkembang, semakin berkembang, lama-lama khalas, bisa free sex nantinya, na'udzubillah. Coba kalau pandangan dari itu dibuat untuk memandang wajah orang yang soleh, itu sama dengan kita menanam dalam hati kita bibit kebaikan. Akhirnya ingin dekat dengan orang yang soleh, ingin mengambil ilmu daripada orang yang soleh, akhirnya beneran jadi orang yang soleh. Karena itu jangan kita memandang kecuali pandangan itu akan bisa manfaat kita dunia sampai akhirat. Rasulullah SAW bersabda, "Ma taraktu ba'di fitnatan adhar 'ala rijal minan nisa." Aku tidak tinggalkan setelah wafatku satu penggoda yang lebih berbahaya terhadap laki-laki melebihi daripada wanita. Kadang-kadang sekarang Masya Allah lewat chatting ya, lewat WA, entebih, hati-hati. Ini yang pakai serban bisa hilang, nibel serbannya ini. Karena itu hati-hati, jangan main-main. Ini fitnah yang paling besar bagi laki-laki. Wa hubbu syahwat la tuthir illa min tariqin nadhal nisa. Syahwat ini memang tidak akan bangkit kecuali lewat pandangan kepada perempuan. Pandangan terhadap perempuan. Dan pandangan terhadap perempuan, saudara. Kenapa? Karena ada zina.
Hayakumullah. Pandangan kepada perempuan itu karena ada zina, karena ada hias, karena ada pakaian, karena ada macam-macam. Hayakumullah. Salam ya hayya kami. Hayakumullah. Tafadhal. Kami terjemah. Kenapa perempuan tadi itu bisa tabarruj? Yang akhirnya bisa terjadi pandangan yang menjadi manusia tadi itu terjerembab? Ya karena disediakan sama orang tuanya, sama keluarganya, sama suaminya pakaian yang bagus-bagus. Dibelikan gelang kalung yang bermacam-macam. Kemudian make up yang macam-macam. Setelah itu orang tua nggak tanggung jawab. Suami nggak tanggung jawab, nggak mengontrol lagi. Musibah yang terjadi ada di mana-mana. Akhirnya istri selingkuh. Kenapa? Karena kelihatan cantik di muka orang, suaminya udah tua. Kelihatan semakin tua. Anak akhirnya selingkuh. Kenapa? Karena ada yang ngebet ada di luar. Antum semuanya yang salah. At-tahmil minar rijal. Kalau rijalnya itu adalah orang-orang yang bodoh. Suaminya adalah orang bodoh. Atau orang tuanya orang yang tidak berilmu. Ulama juga bertanggung jawab. Harus diingatkan di setiap majelis. Awas putri kamu. Awas istri-istri kamu. Jangan boleh terbuka auratnya. Jangan paes ada di halayak rame. Ulama akan mendapatkan siksa nanti dan dosa kalau diem. Demikian juga yang nggak ngerti itu, padahal ada ulama, ada ustadz di sekitarnya, nggak tanya hukum, juga dia berdosa. Semuanya berdosa. Adapun perempuan ini, saudara, mereka tadi itu seperti tongkat atau seperti bola, tergantung pemainnya, tergantung suami, tergantung orang tua. Tongkat itu bisa dibuat untuk mendung, tongkat itu bisa dibuat untuk yang lainnya. Bola juga bisa ditendang ke muka atau ke belakang. Yang mas'ul yaumil qiyamah rijalnya. Yang mas'ul yaumil qiyamah adalah suaminya, orang tuanya. Nggak diajari ajaran agama. Nggak tahu tentang Islam. Akhirnya mereka menjerumuskan diri sampai yang tidak diridhoi Allah. Dibawa lari sama orang. Kenapa? Orang tuanya kenalkan. Orang tuanya membiarkan. Anaknya kadang-kadang ngekos ada di luar. Hanya karena ingin titel. Nggak tahu apa yang dilakukan sama anaknya tadi itu. Orang tuanya yang nyuruh anaknya buka hijab. Orang tuanya yang nyuruh anaknya paes di muka orang. Padahal Allah menyatakan, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Jangan dinampakkan paes dan kecantikan perempuan itu kecuali itu suami dan seterusnya ayat tadi itu. Dirobah, saudara. Untuk suami nggak ada. Untuk keluar, pakai diukup dengan gahru, diukup dengan dupa. Tambah lagi kasih minyak wangi, tambah lagi dikasih perhiasan, tambah lagi dikasih make up. Kelas. Untuk luar itu, masuk rumah copot nih. Perhiasannya dicopot, pakaiannya diganti dengan pakaian yang lama. Kemudian masuk dapur, suami menghadap suami bau gulai, bau dapur, saudara. Itu yang terjadi, dan ini adalah fitnah yang sangat luar besar. Habib Husain Muhammad Al-Haddad, Habib Husain Muhammad Al-Haddad yang dari Holi, satu saat pernah melihat ada satu walaiti juga melihat anaknya pakai pakaian mini gitu ya, auratnya kelihatan. Habib Husain datang, kif biasa kata dia. Kalau seandainya inti waktu di Hadramut, anak sama tongkat anak ini, anaknya inti pakai pakaian yang rapi, yang bagus tertutup auratnya, anak singkat dengan tongkatnya anak ini, sampai kelihatan pahanya anaknya kamu. Kif, inti marah nggak? Marah, kif nggak marah. Tapi kau sekarang membelikan anak kamu pakaian untuk tersingkap semua auratnya. Fin aglak, mana akalnya inti? Orang luar orang lain kalau ngangkat, inti marah. Ini adalah pelecehan dan macam-macam. Tapi inti orang tuanya berikan pakaian seperti itu. Mana otaknya inti? Tapi Allah akhirnya suruh anaknya menutup itu semuanya. Nah, kita semuanya kadang-kadang lihat orang tuanya kadang-kadang punya akal. Anaknya diberikan pakaian-pakaian mini, pakaian-pakaian ketat. Gharam ada. Ini nggak benar ini semuanya. Karena itu kita harus paham. Jangan nanti kalau anaknya terjerembab baru, anak-anak hibuan, anak-anak dibawa lari, anak itu ente sebab. Kamu sebab. Kenapa anaknya ente biarkan keluar begitu tanpa mahram? Kenapa dia ente biarkan berpaes di muka orang? Ini yang katakan Habib Syekh. Nah, ini fitnah azimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Hadiah Jafar. Ya alim